Cuɔ Kuäär Yecu cuɔ käp ɛ lath kɛ ri ji̱ Rom. Cuɔ yɛ pa̱t Pontius. Kä jɛn cuɔ yɛ kap nhial. Cuɔ yɛ wä pa̱t Pontius. Amäni mëë cɛ yiëëdɛ cɛ ka̱m Kuoth. Kä duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ na̱k kɛn jɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk ɛlɔ̱ŋ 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 mi ca dee mi nɛn mi ram mi la Kuoth. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p la na̱k kɛn ni nɛy tin ji̱ dueeri. Ɣöö jɛn Kuäär Yecu ca wä pa̱t kɛɛl kɛ nɛy ti wa̱a̱n, wa̱a̱n da̱ŋ rɛw, te ram kɛl camdɛ, te ram kɛl cueecdɛ. Kuäär Yecu jɛn tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä jɛn ɛ gua̱n cuŋni, kä jɛn ken ɛ dueer. Thil mi cɛ dui̱r, kä jɛn cɛ puɔ̱nydɛ cɛ thöp. Kɛ ɣöö bɛ li̱w kɛ kui̱ dueeri nɛɛni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ɣöö nɛnɛ bɛ dueer diaal bɛ kɛ woc. Kä nɛy diaal ti te jänä kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ba Kuäär Kuoth ba nööŋ rɛy lo̱cnikiɛn. Kä kɛn ba rɔ̱diɛn ri̱t dueerikiɛn. Kä kɛn ba duɔ̱pkiɛn ti jiääk ba kɛ päl ɛ kɛn. Kä ba Kuäär Yecu ba ka̱n ɛ kɛn ɛ la dɛl in kap dueerkiɛn nhial. Ɛ la dɛl in ci li̱w kɛ kui̱diɛn. Kuäär Yecu cɛ rɔɔdɛ thöp ɛ la muc mi ba nä kɛ kui̱ nɛn diaal. Jɛn cɛ kɔn, cɛ dueer kɔn cɛ kɛ kɔ kɛ riɛmdɛ. Kä nɛy diaal kɛ kui̱ ɛmɔ Kuäär Kuoth cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan la na̱nɛ ni det kiɛ na̱nɛ ni ɣɔ̱k ɛ ɣöö banɛ kɛ na̱k Kuoth cɛ thuɔ̱k nikɛ gua̱a̱th ëëdan ci li̱w Kuäär Yecu. Thilɛ dɛl mi banɛ nyɔk kɛ näk kɛ ɣöö dee lan ɛ jɛn Kuäär Yecu cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Thilɛ dɛl mi banɛ nyɔk näk. Ji̱ tɛ̈r Kua̱r Yecu kɛn yol ɣɔ̱diɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ɛ dɔ̱ŋ ca Kuäär Yecu min ca nä cɛ rɔ bi nyɔk kɛ mi jiɛc rɔɔdɛ. Lakin mi ciek nɔmɔ kenɛ lɛ tuɔɔk kɛ mëë ci Kuäär Yecu mëë cɛ li̱w kä cua jɛ kuɔny rɛy kɔ̱kä wur mi riäŋ riäŋ mi Kuäär Yecu mi cɔal ɛ Jothɛp. Kä ram riäŋ riäŋ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ca döl mi di̱i̱t mi ca gän thok kɔ̱kä ca nööŋ. Kä ca nɛy ti la lath këëri ca kɛ nööŋ kɛ ɣöö ba bi yɛn. Kuäär Yecu cuɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kä jɛn cuɔ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci Kuäär Yecu cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɛmän kɛ nhiam. Kä amäni ji̱ kɔaarɛ cukɛ ben kɛ run waŋ kɛ ɣöö ba Kuäär Kuoth ba wi̱c kɔ̱kädɛ ba bi yi̱r kɛ wäl mi ŋi̱r kɛnɛ liɛɛth kɛ run waŋ. Kɛ kɔr kä mëë ci yom Thebit cɛ thuɔ̱k. Mëë cikɛ ben ca puɔ̱ny kua̱r ca bi jek ɣöö thilɛ jɛ. Kɛn yuk kɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca döl ni ca gään ni thok kɔ̱kä ca jɛ thilɛ jɛ. Kä ca rɛy kɔ̱kä bä ca wä jɛ thilɛ puɔ̱ny kua̱r thi̱n. Kɛn cukɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kä kɛ kɔrɛ cuɔ ja̱a̱k Kuɔth cuɔ kɛ nɛn ɛ kɛn. Cä cuɛ kɛ jiök ɣöö nɛnɛ Kuäär Yecu jɛn tëkɛ. Kä jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th kä bia wä jɛ kä Galili. Kɛ kɔr ni̱n ti 40 te ci Kuäär Yecu kɛ ni̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë cɛ rɔɔdɛ kɛ kɔr kä mëë cɛ rɔ jiɛc li̱th. Jɛn cuɛ jɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th ja̱a̱k kɛ nhiam kä cuɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th nɛy ti nyin ŋuan kä cuɔ ŋa̱c ɛ kɛn kä cuɔ ŋäth ɛ ɣöö jɛn ɛ tëë tekä. Kä mëë ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö bɛ wä nhial cuɛ ja̱a̱kɛ cuɛ kɛ jiök ɣöö nɛnɛ yɛn naŋɛ rieet diaal ɛ ti, rieet dɔ̱k nyin gɔw ɛ ti, no̱ŋɛ kä ji̱ naath, no̱ŋɛ kä ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal. Kä wiaa nyuɔ̱thɛ kɛ ɛ ɣöö nɛnɛ cä ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lät dee diaal ɛ kɔn ɛ cɛ la̱t, amäni lia̱a̱dan ɛ ci li̱w kɛ jɛ, amäni ka̱nädan ɛ känɛ ni na, amäni jiëcdɛ kɛ rɔɔdɛ li̱th, kä tɔ diaal ɛ tɔ biakɛ wä la̱t naath. Kɛ kui̱ mëë ci Kuäär Yecu mëë cɛ ruac kɛ kɛ wi̱i̱ pa̱a̱m kä Ɔlib, cuɛ kɛ poth, kä cuɛ kɛ moc kɛ poth, kä jɛn cuɛ wä nhial. Cu pua̱a̱rɛ naŋ kä cuɛ woc, kä cu pua̱a̱rɛ naŋ kä cuɛ rɔɔdɛ woc wäŋnikiɛn. Cu ja̱a̱k da̱ŋ rɛw cukɛ jɔɔc kä cukɛ wen ɛnɛ Kuäär Yecu mi cia nɛnɛ mɛ wä nhial nhiamdun nɛmɛ. Jɛn bä bɛ lɛ luny jɔw kɛ jɛn ta̱a̱ ɛ ci wëë kɛ jɛn nhial. Kuäär Yecu wëë kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ gua̱a̱th wä rialikä kɛ kui̱dan. Kä bi nɛɛkɛ ba jɛ ŋäth ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn yɛ thuɔ̱k. Kä wëë kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ wä rialikä. Kä jɛn bä bɛ luny jɔw kä kɔn. Nafs kɛ. Ɛŋu li̱w kɛ Kuäär Yecu wi̱c jiaath ɔ? Kuäär Yecu li̱w ɛ wi̱c jiaath kɛ ɣöö bɛ kɔn kän dueeri. Kɛ ɣöö bɛ kɔn kän kä lum ba lun kɔn kɛ dueer kɔn ɛ Kuoth. Kä jɛn bɛ kɔn luɔc maarä kɛ Kuoth. Kä Kuäär Kuoth, Kuäär Yecu jɛn ɛ gua̱n cuŋni. Thilɛ jɛ duer kä cɛ dueer kɔn diaal cɛ kɛ naŋ jɛ kɛɛl. Kɛ kui̱ ɛmɔ mi wä kɔn ɛ wä ŋäth gɔaa ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ ri̱t dueeri kɔn. Kä banɛ Kuäär Kuoth banɛ thiec ɣöö nɛnɛ bi lɔcdɛ kɔ̱c kɛ kɔn kä bɛ kɔn pälikä kɛ kui̱ dueeri kɔn. Bɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m mi banɛ puɔ̱ɔ̱t ni duer. Bɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m mi la buɔ̱m mi ca dieth ni kɔn kɛ dieth in rɛwdɛ. Canɛ gaat Kuɔth. Tëk ëë tekɛ Kuäär Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ. Tëkɛ ti nyin ŋuan ti cɛ nyuɔ̱th kɔn. Cɛ kɔn nyuɔ̱th tëk in ci Kuäär Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Cɛ kɔn nyuɔ̱th duɔ̱k da̱ŋ rɛw. Tëë duɔ̱ɔ̱p kɛl in nhiam, ɛ duɔ̱ɔ̱p mi di̱i̱t, kä jɛn thilɛ ti ga̱w kɛ naath thi̱n. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛ di̱i̱t ɛmɔ, guutdɛ ɛ wa lia̱a̱. Duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn, jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciëëw. Kä jɛn ja̱l in jäl naath thi̱n, bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, kä pekdɛ ɛ tëk mi do̱raar. Kɛ nhiam kɔn diaal mëë ta̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ta̱nɛ dup in di̱i̱t ɛmɔ. Dup in di̱i̱t indan in wä ji̱ dueeri diaal thi̱n. Kɔn diaal ca kɔn dieth kɛ ciaaŋ dui̱rä. Ca kɔn dieth rɛy dui̱rä. Canɛ jɛ kä gua̱ndɔɔŋdan ni Adam kɛnɛ Iib. Kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ca wä mɛn ni dueerä kɛn. Ca mɛn ni duɔ̱ɔ̱p in jiääk latdɛ kɛn kɛ lɔcdiɛn. Kuäär Yecu cɛ kɔn bi ŋi̱eec ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ di̱i̱t ɛmɔ banɛ päl la duɔ̱ɔ̱p jieen ɛnɔmɔ. Kä banɛ käm ni duɔ̱ɔ̱p in tɔt in kui̱ nɛy tin wëë kɛ jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p in bi kɔn naŋ tëëkä. Kä bi kɔn luɔc maar kɛ Kuäär Kuoth. Canɛ bi wä rɛy dup ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ ɛ ni mi canɛ wä kä Yecu. Banɛ rɔ ri̱t dueeri kɔn, banɛ Yecu banɛ nhɔk ɛ la kändan in ca pua̱t jɔɔc jiath rɛw kɛ kui̱dan. Dämaar in liŋä kiɛ liŋ ruac ɛmɛ. Kuäär Kuoth ɛn täämɛ thiecɛ ɛ ɣöö bɛ wä rɛy lɔaacdu. Kä pali kɛ ɣä kɛɛl. Kuäär Kuoth, ji̱n ɛ ji̱ ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ji̱ ram mi do̱raar, ɛ ji̱ ram mi leny ti diaal. Ɛ ji̱n gua̱n cuŋni. Ɣän ɛn täämɛ nhiamdu, ka̱m rɔ mua̱l nhiamdu, ɛ ɣöö ɣän ɛ ɣän gua̱n dueeri. Kä ɣän ŋa̱a̱thä Gatdu ni Yecu Kritho mëë ci li̱w kɛ kui̱ dueeri nɛɛni diaal ɛ ci li̱w jɔɔc jiath rɛw. Kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ thöp kɛ kui̱dä, thiec ji̱ ɣöö biɛ pälikä. Kä la ɣä, la lɔcdä ɛ ba lɔc mi biɛ moc kɛ lɔc mi bo̱o̱r. Kä ɣän jan yɛ kɛ ram kɛl kä gaatku. Kä ɣän ɛn täämɛ göörä jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ bä duɔ̱ɔ̱pdu bä guɔ̱ɔ̱r. Kä göörä jɛ ɛ ɣöö bä tëk kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ wanɛ mɛ amäni cäŋ nhial. Kä amäni mi cä ben gua̱a̱th ɛnan ti thi̱n. Ɣän la̱r ji̱ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ciɛ nhɔk. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.